Dwi'n testyn o'r lyfr yr Actau, y ddegfed bennod, adnod 34, Actau 10, adnod 34. Yna'r agorodd Pedr ei enau ac yddywedodd yr wyf yn deall mewn gwirionedd nad ydyw Dyw dderbyniwr wyneb. Nawr mae'r bennod sydd o'n blaenau ni yn gyffroes, tu hwnt o gyffroes. Bron iawn chi'n gallu dweud ceir popeth yma yn y bennod sydd o'n blaenau ni. Yn sicr mae e'n llenwi ni â gobaith ar sawl lefel. Mae'n llenwi ni â gobaith ar brynawn di Sul, nid yr amser gorau, siwr o fod. Mae'n anodd gwybod pryd yw'r amser gorau i gynnal oedfa. Bron iawn mae bob rhan o'r dydd, bore, prynawn neu nos, yn anghyfleus i'r mwyafrif, ond dyw e ddim yn llenwi neb gyda rhyw gyffro yn yr oes hon i ddod yn y bore, achos maen nhw eisiau bod yn y gwely neu beth bynnag. Prynawn sicr wedi blino a gorffwys, y nos paratoi ar gyfer yr wythnos a dydd Llun ac yn y blaen. Gymaint o chwaraeon ymlaen ar y Sul, pob math o bethau. Ac felly mae yna rhyw elfen fwy o gyffro falle yn yr oes hon na cyfnodau eraill yn ein hanes i yn y wlad hon. Mae e mor gyffroes pan i chi'n meddwl am yr gwasanaeth sydd o'n blaenau'r bennod yma, mae e yn llenwi ni gyda rhyw fath o ddisgwyliadau, fod e'n bosib, bod oedfa fel hon y gall Duw weithio yn rymus. Cyn hyd yn oed cychwyn pregeth Pedr, mae e mor rhyfeddol sut trefnwyd y cyfarfod yma. I ni'n cael hanes y cynwriad Rhufeinig Cornelius a'r weledigaeth a gafodd o Dduw i alw Pedr a oedd yn Jopa. Mae e mor gyffroes yn diwedd. Mae'r gŵr yma, Rhufeiniwr, crefyddol, ni'n mynd i gweld mwy amdano fe nes ymlaen, ond yn derbyn y weledigaeth yma, roedd yn barod yn ceisio, roedd yn barod yn ŵr difrifol iawn, ac yna'n derbyn y weledigaeth yma ac i alw Pedr. Ac yna, i ni'n cael rhan arall o'r darlun llawn yma, lle ni'n cael hanes y weledigaeth gafodd Pedr, gweledigaeth a fydda'n dod yn fwy eglur gyda'i amser iddo fe, ond fe gafodd yr weledigaeth. Ac yna, i ni'n cael yr hanes sut am gwahanol brofiadau gafodd y cynwriad Rhufeinig Cornelius ac hefyd Pedr, a'r ddau Duw yn siarad â nhw ac yn dod â nhw at ei gilydd. Wedi drefnu, oedd y cwrdd wedi drefnu. Yr oedd y dyddiad wedi drefnu. Cyn llunio'r byd, yr oedd yr gwasanaeth yma wedi drefnu. Ac am wasanaeth, am baratoad, a fuodd ar gyfer y gwasanaeth arbennig honno. Ni'n gwybod fod pob dim yn cael ei drefnu gan Dduw cyn i'r byd cael ei greu. Ond mae mor gyffroes yn dweud i weld hyn ar ddi a gwyn o'n blaenau ni, ac ni'n gweld sofraniaeth Duw ar waith fan hyn. Ac yna y bregeth gan Pedr. Ei bregeth cyntaf i'r genedl ddynion, unrhyw un nad oedd yn Iddewon. Roedd y bregeth gyntaf yma, lle roedd yr efengil yn cael ei chyhoeddi yn fwy eang, adnod 34 a 35, mae'n egluro bwriad Duw i achub pobl o bob cenedl yna, mae'n lain yn yr adnodau nesaf, pregethodd Pedr ei neges am Iesu Grist, yn amlaen eto, mae'n cyfeirio at ei farwolaeth pwysigrwydd ei farwolaeth ei atgyfodiad ac yna'r efengil yn cael ei egluro yn llawn yr alwad i gredu yn yr Iesu am faddeuant pechodau. Mae'n anhygoel yn diwedd, mae'n mor gyffroes. Ond yna yn y ffyddlondeb hyn i gyd ac yn yr paratoadau i gyd, mae adnod 44. A Pedr eto yn llefaru'r geiriau hyn, syrthiodd yr ysbryd glân ar bawb a oedd yn clywed y gair. Mae'r cyfan wedi drefnu, mae popeth yna, mae'r efengil yna, i chi'n gweld sofraniaeth Duw ar waith, chi'n gweld etholodigaeth ar waith, chi'n gweld trigaredd ar waith, chi'n gweld ffyddlondeb ar waith, chi'n gweld y weledigaeth i'r ddoi yn gweithio. Maen nhw'n dod at ei gilydd i gyfarfod a drefnwyd a cyfarfod o gynulleidfa nad oedd na lawer yn cyd-fynd ag ond dyma roedd yr rhai nad oedd yn Iddewon, cenedl ddynion, yn dod at ei gilydd, ac yna'r bregeth oedd yn ffyddlon, ond yna fe ddath yr ysbryd glân lawr ac am fendydd i'r eglwys. Mae e'n benod anhygoel.
Felly, hoffwn ni edrych ar yr adnod y testun, sef agorodd Pedr ei enau ac addwedodd, wyf yn deall mewn gwirionedd. Nad ydyw Duw dderbyniwr wyneb. Ac yn goleuni yr adnod honno, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar peryg crefydd. Yn ail, pregeth Pedr, ac yna'n olaf yn drydydd pwysigrwydd ceisio. Felly peryg crefydd, pregeth Pedr, a pwysigrwydd ceisio. Wel, yn gyntaf, bydd yn swnio'r rhyfedd, ond yw peryg crefydd. Wedi clywed dros y blynyddoedd ambell un, falle yn fy nghyw, neu ddim yn fy nghyw, yn cyflwyno fi, neu'n cyfeirio ato fi fel mae e'n berson crefyddol. A falle roed yn ei gyd-destun pam nad ydw i'n mynd I rywle gyda nhw'r nos Wener, neu pam nad ydw I yn chwerthin ar y joc arbennig, be bynnag oedd dwi ddim yn gwybod beth oedd ond o roed yn ei gyd-destun, mae e'n grefyddol. A bron iawn, nhw'n eisiau troi rownd ydyn nhw'n dweud, dydw I ddim yn grefyddol. Oherwydd mae'r syniad o grefydd yn rhywbeth sy'n bron iawn I chi meddwl, wel, mae mor beryglus. Nawr wrth gwrs, mi fyddwn ni'n gallu cael ein disgrifio fel rhai crefyddol I ni yn ceisio Duw ac yn y blaen ac yn addoli Duw. Ond mae'r syniad sy'n gan y byd o grefydd mor bell o hyn. Dyw yn ymddangos yn rhyfedd iawn I ni ddweud fod crefydd yn beryglus. A petai rhywun yn gwrando ar y neges yma nawr ac am gyfeirio'r peth at yr pobl pwysig yn y byd yma'r llywodraeth neu'r heddlu neu beth bynnag yn dweud, mae e'n newydd dweud fod crefydd yn beryglus ac yn tynnu fel llwyr allan o gyd-destun. Ac siwr o fod, bydd yna elfen, mi fyddwn nhw'n gywir, mi fyddwn nhw'n dweud, wel, fe wnaethon ni ddweud, mae crefydd yn beryglus. Mi fydde llawer o'r byd yn cytuno bod crefydd yn beryglus achos mae crefydd wedi arwain ar ryfeloedd diri a siwr o fod prif achos ryfeloedd ar draws y byd canrif ar ôl canrif mae crefydd wedi achosi tristwch a galar a lladd a rhyfela. Wrth gwrs ac ar y lefel yna bydde llawer yn cytuno. Ond mi ddyle pob un sydd yn credu mae un crefydd sydd, a mae Cristnogaeth yw honno, ar sail hynny, fe ddyle pob un sy'n credu mae Cristnogaeth yw y grefydd, a'r unig grefydd, cytuno fod crefyddau eraill felly'n beryglus. Rhaid I fod ond yw e? Achos os ni'n credu'r geiriau yma, Ioan 14:6, yr Iesu ddywedodd wrtho ef, dyma beth dwedodd Iesu Grist, tra bod ar y ddaear, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi. Nawr, am eiriau. Nawr, os ni'n credu geiriau'r Iesu, mae dim ond trwy Crist gellir cyrraedd at Dduw, at y nefoedd. Yna, mae'r rhaid I ni ddod i'r casgliad fod bob crefydd arall yn beryglus felly, pam achos ei fod e'n cadw ni o Dduw. Dyna mae'r rhaid, os ych chi'n credu'r Beibl, os ych chi'n credu'r arglwydd Iesu Grist, yna mae yna beryg mewn crefydd, mewn crefyddau. Os nad yw Iesu Grist felly yn cael ei gyhoeddi fel y ffordd, yr unig ffordd, a'r gwirionedd, yr unig gwirionedd, a'r bywyd, yr unig bywyd, a mae fe sy'n ganolog a'i groes a'i fywyd, yna'n sicr, mae rhaid dod i'r casgliad bod y grefydd honno yn beryglus, boed yn Gristnogol neu unrhyw beth arall. Sawl capel Cristnogol, honiad o fod yn Gristnogol, fydde yn gallu mynd trwy sil gyfan, heb sôn am Grist efallai, a'i groes. Ac yn sicr, sawl un sydd dal a'i drysau'r agor sydd yn gyhoeddi mae Iesu Grist yw'r ffordd, yr unig ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd, yr unig ffordd at y tad. Dim llawer. Ond os ni'n honni fod hynny'n wir, yna rhaid i'r rhain I gyd dod gyda ni cyn belled â hyn a dweud fod crefydd yn beryglus achos ei fod yn cadw ni o Dduw achos mae Iesu Grist ei hun wedi dweud dim ond trwyddo fe gellir cyrraedd Duw. Ond gadewch I ni gymryd hwnna'n ganiataol, gadewch I ni gymryd fod yr haif sydd yn gwrando efallai yn cytuno cyn belled â hynny.
A rhai sydd yma heddi, sydd yn cytuno hynny, i ni'n dod y casad, wrth gwrs, dwi'n credu yn y Beibl, dwi'n credu geiriau'r Iesu, dwi'n credu fod yr Iesu wedi dweud, mae fe yw'r unig ffordd, y gwirionedd ar bywyd, ac felly ar sail hynny, mae Cristnogaeth yw'r unig grefydd, a does dim crefydd arall. Na dim llawer fydd yn credu na bellach heddi, ond os na rai sy'n wir yn credu yn y Beibl, rhaid iddynt dod at y casgliad yna. Ond gadewch i ni gymryd yn ganiataol eich bod chi wedi dod cyn belled â hynny. Bydd rhaid i ni ddal dweud hyn, mae yna gymaint o beryg mewn crefydd, ond oes na? Hynny yw y grefydd Cristnogol nawr. I ni ddim yn sôn am crefyddau eraill, i ni'n galw'n ffals. Mae yna beryg o fewn y grefydd y ffydd Cristnogol hyd yn oed. Sawl fersiwn o'r ffydd Cristnogol sydd yna. Mae gyda chi'r eglwys Gatholig, mae gyda chi eglwys Protestanaidd ac amryw o enwadau gwahanol a agweddau o fewn yr eglwysi. Ac felly, gellir mynd hyd yn oed cam ymhellach a dweud hyd yn oed ymhlith y byd efengylaidd, mae rhaid i ni ddweud, mae yna beryg o fewn y cyd-destun Cristnogaeth, y grefydd Cristnogol, pa bynnag math, Protestanaidd, Catholig, neu yr un efengylaidd, lle ni'n honni ein bod ni'n credu, mae yna beryg. Achos rhaid dod nôl at hyn, os nad yw'r grefydd, y cyhoeddodd Iesu Grist ei hun, y neges roddodd Duw i'r proffwydi, os nad yw'r neges ar grefydd i ni'n honni credu, y neges i'r apostolion ei bregethu, crefydd Beiblaidd, efengil a Iesu Grist a'i groes yn gynolog, hynny yw, os i chi am feddwl beth yw Cristnogaeth, mae Crist a'i groes yw'r neges. Os nad yw yn gynolog, yna beth ni'n gallu dweud, mae'ch crefydd chi'n beryglus. Mae'n andros o beryglus, achos mae'n mynd i'ch cadw chi o Dduw. Achos mae Crist wedi dweud, dim ond trwyddo fe y gellir cyrraedd Duw. Felly mae rhaid iddo fod yn gynwysiedig ohono fe. A dyw hwnna ddim yn wir yn y mwyafrif llethol, dyw e ddim yn gynolog yn y mwyafrif o lefydd yn y wlad hon a gwledydd y byd. Dyw e ddim yn gynolog. I ddweud y gwir, mae yna rybydd yn yr Hen Testament sydd yn dweud hyn. Mae'n arwain a distriw. Gwrandewch ar Diarhebion 11 adnod 12. Mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Mae yna ffordd sydd yn ymddangos yn grefyddol, yn gywir, hyd yn oed yn efengyledd, yn uniongred, yn datgan effeithiau cywir, ond mae yna ffordd sydd yn ymddangos yn iawn, ond mae'n arwain at distriw. Profwyd hyn yn y benod hon. Cornelius, y cynwriad Rhufeinig. I bob ymddangosiad, yr oedd yn ddyn hynod o dda. Yr oedd yn ddyn moesol, yr oedd yn ddyn egwyddorol, yr oedd yn ddyn oedd yn credu yn niw, yr oedd yn credu yn niw yr Iddewon, yr Hen Testament, yr oedd yn credu ac yn caru Duw, yr oedd yn addoli Duw, yr oedd yn gweddio at Duw yn gyson, yr oedd wedi rhoi i fywyd i wasanaethu, yr oedd am fod yn ffyddlon i Dduw, yr oedd yn ddyn da, yn ddyn crefyddol, gallech chi ddim fod wedi cael gwell na fe. Yr oedd yn gweddio mor aml, yr oedd yn ofni Duw, adnod 2, gŵr defosiynol, ac yn ofni Duw, ynghyd â'i holl di, yr oedd wedi magu ei di. Allech chi ddychmygu hwn, tybiwn ni fydde fe wedi gofalu na fyddai blant wedi gweld na chlywed dim byd oedd y byd yn ei gynnig. Oedd e mor ofalus. Roedd e mor grefyddol. Mi roedd ei blant yn ei popeth, yr oedd yn gofalu am ei di, allech chi ddychmygu'r peth heddi. O, bydde wedi cadw nhw'n saff. Mi fydde wedi rheoli popeth. Mi fydde, achos oedd yn ganwriad Rhufeinig, allech chi ddychmygu, roedd disgyblet o fe. Mi roedd yn ddyn da hefyd. Tybion ni, roedd yn ddyn caredig hefyd. A byddai blant yn ei garu fe. Doedd e ddim mor llym, ond mi roedd e popeth yn edrych mor dda. Ond doedd e ddim yn mynd i'r nefoedd ar y pryd yma. Doedd e ddim yn Gristion. Dyma beth sy'n mor drist. Heddiw, mi fydde fe wedi cael ei fydyddio
mi fydde fe wedi cael ei dderbyn I aelodaeth. A cyn I chi droi rownd, mi fydde fe'n un o'r diaconiaid a'r henuriaid. A fydde ni'n mentro dweud heddi, bydde fe wedi cael ei berswadio I fynd i'r weinidogaeth. Achos oedd e mor dda. Ac os I chi am rhywun yn y weinidogaeth, canwriad Rhufeinig, wel, mi fi na statws yna, mi fi na awdurdod yna, mae e'n ddyn da, mae e'n ddyn moesol, mae e'n ddyn sy'n caru Duw, mae e'n gweddio yn aml, mae di magu deulu'n gywir, mae popeth mor dda am hwn, a allwch chi fentro dweud heddi, mi fydde wedi cael ei osod yn y pwlpit. Os nad fel gweinidog, bydde wedi bod yn aml yn neud rhyw ddarlith fan hyn ac ddarlith fan draw, rhywbeth hanesyddol neu rhywbeth gwleidyddol neu rhywbeth neu gilydd, mi fydde wedi sôn am foesau y greadigaeth. Bydde hwnna wedi bod yn un arbennig. Bydde fe wedi cael ei alw mlaen I ddod I siarad am ei farn am y greadigaeth a Duw fel creawdwr. A mi fydde wedi cael ei osod yna. Ond ddim yn Gristion, gai bwysleisio. Doedd e ddim yn Gristion. Does dim rhan ohono fe oedd yn Gristion. Ond mi fydden ni yn yr oes yma yn barod I osod e fel un o arweinwyr Efengylau tybiwn ni. Allwch chi ddychmygu rai yn gwylltio dy fath beth bod ni'n dweud nad yw hwn yn Gristion. Ond dyna'r broblem dro ar ôl tro I ni'n dieddol o edrych ar yr allanol, yr hyn a welwn ni ar lygad, ar hyn a glywwn ni ar clistiau, ac I ni'n gweld dyn da, I ni'n gweld dyn caredig, I ni'n gweld dyn selog, I ni'n gweld dyn moesol, I ni'n gweld yr allanol, ac I ni'n dod i'r casglad, mae hwn yn dda, ac os ganddo broffes hefyd, wel, dyma ni, dyma beth I ni eisiau, dyma beth I ni wedi bod yn aros amdano, dyma roedd ni'n gweddio neu'n cwrgweddi, a bydd yna un fydd yn mynd i'r pwlpit, fydd yn rhoi siglad i'r holl wlad, ac mae hwn, dyma fe, fydd y plant bach drwg ar y strydoedd yn gwrando ar hwn, ni'n credu bod hwn yn wych. Ond oedd e ddim yn Gristion. Nid yw Duw yn ôl Pedr yn edrych ar yr allanol, ar yr wyneb. Dyw e ddim yn edrych fyna. Nid yw y ffaith bod rhywun yn iddew selog wedi ei enweidi neu ei fod yn un o'r genedl ddynion heb ei henweidi, dyw e ddim yn ei dim gwahaniaeth ger bron Duw, dyw e ddim yn edrych ar eich crefydd, ar eich statws chi, os ych chi'n ddyn, yn fenyw, neu'n blentyn, dyw e ddim yn edrych os ych chi yn alluog neu'n ddim yn alluog, os ych chi'n gryf neu'n wan, dyw e ddim yn edrych ar unrhyw beth o'r fath, dyw e ddim yn edrych os ych chi'n dda neu'n ddrwg. Lyc 11, adnod 39, ar arglwydd o ddywedodd wrtho, a nawr chwychwi y Phariseaid ydych yn glanhau y tŷ allan i'r gwpan a'r ddisgwyl, ond eich tŷ mewn sydd yn llawn o drais a drygioni. Yr oedd yr Iesu siarad gyda'r Phariseaid ac yn dweud wrthyn nhw, I chi'n arbenigwyr ar lanhau'r tŷ fas, ond y tŷ fewn mor frwnt. Ac dyma oedd yn wir am y Phariseaid, yr arweinwyr crefyddol. Mae'ch calon chi yn llawn trais a drygioni. Gall unrhyw un fynd drwy y camau o wneud gweithredoedd crefyddol. Gall unrhyw un fynychu cyfarfodydd a bod yn rhan o seremoniau crefyddol. Yn enwedig os ych chi'n dieddol o fod yn hoffi'r math yno beth. Mae yna rai pobl yn hoffi'r math o gerddoriaeth eglwysig. A mi fydden nhw'n hoffi eistedd yng nghefn rhyw eglwys gadeiriol a gwrando ar y gerddoriaeth. A fydden nhw'n hoffi edrych ar y lliwiau. A maen nhw'n math yno bobl, maen nhw'n math pobl falle crefyddol yn yr ystyr hynny. A mae'n ddigon rwydd yn diwe I fynd trwy'r seremoni, a chi'n hoffi'r seremoni crefyddol. Ac ar sail hynny yn meddwl, ac os yn digwydd bod yn berson neis a charedig ac yn helpu elusennau ac yn y blaen, fi pawb yn meddwl am ddyn da.
Ond yn yr un ffordd, gellir cael rhywun wedi cael ei fagu ar aelwyd Gristnogol efengylaeth ac yn mwynhau achos ni ddim yn gwybod dim byd gwahanol. A dyma beth ni wedi cael ei magu arno, aelwyd Gristnogol, capel, ac os yna lot o blant a phobl ifanc na digwydd bod, mae hyd yn yn haws byth, ond diwe, ac ni'n mwynhau, ni'n teimlo'n saff, ac ni'n tyfu lan trwy'r ysgol Sul, ac ni'n dysgu'r adnodau, ac ni'n mwynhau'r peth. Ac os nad ydyn ni o ran tueddu i'r wrth rhyfela fel y byd, fyddwn ni'n parhau felly yn ein hugeiniau 30-40 hyd yn oed yn rhan o'r eglwys. Ond dyw hwnna ddim yn gwneud rhywun yn Gristion. Gallwn ni fod yn selog. Allen ni ddychmygu rhywun yn dda ac yn bod yn dda, a pobl i fi'n cofio clywed rhywun yn dweud wrthai rhai blynyddoedd yn ôl, yn dweud hyn, yn rhan o'r eglwys, ac yn mynd i'r pobl ifanc, ac yn neud popeth, a gafodd e wahoddiad i fod yn un o diaconiaid, ac i fod yn un o diaconiaid oedd yn mynd i helpu arwain y clwb pobl ifanc. A ddywedodd e, dwi ddim yn Gristion, dwedodd e ei hun. Ac edrychon nhw arno fe, ac yn meddwl, beth? O rhaid iddo fe ddweud, dwi ddim yn honni, dwi'n hoffi bod gyda chi. Dwi'n mwynhau bod gyda chi, ond dwi'n yn credu'r pethau yma. Yn gafodd e wahoddiad i fod yn arweinydd yr ifanc. Nid yw Duw yn edrych ar yr allanol. Fe wel y galon, ac ar beth ac ar bwy y pwysa'r galon. Cymerwch eich rybuddio ac yn lle cael eich tramgwyddo. O, mae'n hen bryd i bobl i roi ffidil yn y to i'r holl dramgwyddo gwirion yma. I ni'n sôn am enaid am mynd i golledigau tragwyddol, ac mae'r nifer o bobl sy'n cael ei tramgwyddo gan y gwir efengyl, ac yn gwylltio, ac yn troi cefn, ac ddim yn sylweddoli i chi'n chwarae a'ch eneidiau chi, a'ch teulu, a'ch cyfeillion, a phawb arall. I gael eich tramgwyddo gan y gwirionedd, gwae chi am hynny, fyddwch chi'n treulio tragwyddoldeb yn dioddef ac yn cofio yr adeg y glywch clywsoch i'r efengyl, ac fe wnaethoch chi cael eich tramgwyddo achos bod rhywun wedi crybwyll, falle doeddech chi ddim yn Gristion. Cymerwch eich rybuddio, achos nid yw Duw yn edrych ar yr wyneb. Dyw e ddim yn edrych ar yr allanol. Ildiwch, plygwch o flaen Duw a'i air, a grandewch ar yr hyn oedd neges Pedr, neges a roddwyd iddo gan Dduw. Grandewch felly, os ych chi'n fodlon am eiliad i wrando. Ni dychmygu rhai falle, fydda'n gwrando ar y we, falle nid o addoliad, ond falle yn gwrando rhywsut, eisiau gwybod beth i chi'n dweud nawr, a cyn i ni gyrraedd ar ail pwynt wedi diffodd y we. Allai'ch chi dychmygu fe mor rwydd yn gallech? Am dragwyddoldeb. Cymerwch eich rybuddio. Gwnewch yn siŵr. Nid yr allanol i ni'n sôn amdano. I ni'n sôn am y galon. Beth oedd yn ail pregeth Pedr, o grandewch ar hyn. Yna, adnod 34, yna yr agorodd Pedr ei enau, ac a ddywedodd, yr wyf yn deall mewn gwirionedd, nad ydyw Duw dderbyniwr wyneb, ond ym mhob cenedl y neb sydd yn ei ofni ef, ac yn gweithredu cyfiawnder sydd gymeradwy ganddo ef. Dyna beth wedodd wrth Cornelius a'i deulu. Oedden nhw yn eistedd yn eiddgar, ac yn aros i glywed, ac yma Pedr yn agor ac yn dweud wrthyn nhw, peidiwch â poeni am yr allanol yma ac am y gwahaniaethau yma. Nid yw Duw, mae Duw yn edrych ar y galon. Nawr, oedd gan Pedr broblem cyn hyn. Fel y mwyafrif o bobl yn ei amser, a bobl oedd yn credu'r un peth, oedd gan y ragfarn. Credodd e, fel yr Iddewon eraill, credodd e, mae yr Iddewon yn unig oedd yn eiddo bendithion Duw. Dyna oedd yr Iddewon yn ei gredu. Mae dim ond nhw oedd yn berchen ar fendithion Duw. Nid oedd yn credu fod yr efengyl ar gyfer pawb, pob math, pob cenedl. Doedd e ddim yn credu hynny cynt. Roedd gan yr Iddewon atgasedd tuag at cenedl ddynion. Hynny yw, cenedl ddynion yw unrhyw un nad yw yn Iddew. Ac yr oedden nhw'n eu cysau nhw. Hyd yn oed, os daeth,
A mae hwn yn anhygoel yn dweud. Os daeth cysgod dyn neu ddynes cenedl ddyn, cysgod y person hwnnw ar draws iddew, roedd rhaid i'r iddew ymolchi yn syth. Os oedd cysgod person oedd yn genedl ddyn yn dod dros nhw. Felly, oedd Pedr wedi cael ei fagu ar hyn, ac lle chi'n ddychmygu, oedd hwn yn broblem. Cael fy ngalw i bregethu i genedl ddynion, i'r cynwriad Rhufeinig. Peth wedi bod yn bembleth iddo. Gwrandewch adnod 11. A dyma'r weledigaeth a gafodd Pedr i'w berswadio fe i beidio bod mor styfnig a llawn rhagfarn. Adnod 11. Ac fe a welai yn ef yn agored. Dyma oedd y weledigaeth a'r rhyw Lester yn disgyn arno fel llen lluain fawr wedi rhwymo ei phedau'r congl. Pedair congl wedi glymu a'i gollwng i weired hyd y ddeiar. Yn yr hon, yn y lluen yma, yr oedd rhyw 4 carnolion y ddeiar, y gwylltfilod ac ymlusgiaid ac ehediad y nef. A daeth llef ato. Cyfod Pedr, lladd yr anifeiliaid a bwyta. A Pedr a ddywedodd, nid felly arglwydd, na, mae'n gwrthod yn y weledigaeth yma. Nid felly arglwydd, cynnys ni fwyteais i erioed ddim cyffredin neu aflan. A'r llef drachefn a ddywedodd wrtho yr ailwaith, y pethau a lanhaod diw na alw di yn gyffredin. Mae'n cael ei gyrryddu yn diwedd. Ond dwi ddim yn deall yn llawn arwydd y cad y weledigaeth ar y pryd. Mae'n gwybod bod yna weledigaeth, mae'n un ysgytwol. Mae ar ei feddwl ac mae'n meddwl beth yw hwn, falle bod rhywfaint, ond dwi ddim yn siŵr beth mynd i olygu. Ond fe ddeallodd e pan gyrraeddodd e di y cynwriad Rhufeinig. Nawr, beth sy'n rhyfedd, fe nath Pedr ychydig ynghynt, os chi'n mynd ôl i Actau 3 adnod 25, fe bregethodd e'r geiriau, mae chwychwi ydych blant y proffwydi a'r cyfamod, yr hwn a wnaeth Duw a'n tadau ni gan ddywedyd wrth Abram, ac yn dyhad di y bendithir holl dylwythau'r ddeiar. Felly mae wedi dweud rhywbeth, ond falle ddim yn ei ddeall yn llawn pryd ni. Oedd yn gywir, ond ddim yn ei ddeall yn llawn. Ac hyd yn oed erbyn hyn o ddim yn deall yn llawn. Ond naw, pan mae'n dod at di Cornelius, mae e yn deall y weledigaeth, mae'n deall beth wedodd yn Actau 3. Ac nawr diflannodd yr rhagfarn. Mae Iddewon yn unig oedd i dderbyn iachawdwriaeth. Mae'n gweld bod hwnna'n anghywir. Mae'n gweld bod hwnna ddim yn iawn. Ac o'i flaen oedd Cornelius a cynwriad Rhufeinig ei deulu a'i gyfeillion roedd na gynulleidfa. Cenedl ddynion i gyd. Ac nawr mae'n deall yr oedd Duw wedi gweithio ar ei heneidiau. Wedi trefnu'r cyfarfod. Mae'n mor gyffroes yn dweud. Mae'n di dod i dysgu rhywbeth syfrdanol, ond hefyd mae'n rhan o gyfarfod sydd wedi cael ei drefnu ac mae'n gyfarfod arbennig. Ac gafodd e i alw i bregethu neges yr efengil i'r rhain. Neges efengyli. Yr oedd y neges ysgrythurol. Yr oedd y neges oedd yn mynd i'r hoed a geir drwy gair Duw, Deuteronomium 10 adnod 17, fel adnod y testyn, cadwys yr arglwydd eich Duw chwi yw Duw y diwiau, a'r arglwydd yr arglwyddi, Duw mawr cadarn, ac ofnadwy, yr hwn ni dderbyn wyneb ac ni chymer wobr. Oedd yn gwybod i fod yn pregethu neges ysgrythurol. Nid ar y tu fas yr edrychad yw, nid ar eich cenedligrwydd, nid ar eich crefydd, nid ar eich cyfoeth, nid ar eich statws o fewn cymdeithas, nid ar eich gweithredoedd da, gweithredoedd crefyddol. Gai ofyn, oes yna rai yma sydd yn meddwl eich bod yn iawn ar sail y pethau allanol yma? Yna cymerwch eich rybuddio? Fe agorodd Pedr ei enau i bregethu neges nad yw Duw yn edrych ar pethau felly. Os ych chi'n meddwl bod yn ddigon da bod chi'n mynd i'r capel bob nawr ac yn y man, cymerwch eich rybuddio nad yw Duw yn edrych ar yr allanol yna. Mae'n edrych i weld a yw eich calon chi'n iawn. Falle bod yna rai yn mynd i'r capel bob bore Sul. Ac i chi meddwl, am dda, a does dim opsiwn nos Sul, achos dim cyfarfodydd yn y nos
gan amla bellach. Yn noethini'r eglwys maen nhw wedi penderfynu mai dim ond un oedfa dylid i cael. Ewch gatre cael barbecue i'r neges yma'r eglwys yn ei rhoi, siwr o fod. Gwyliwch rhywbeth ar y teledu. Gwrandewch ar gerddoriaeth, ewch allan. Falle gewch chi un sydd yn mynd i 2 oedfa ar y sil. Ac efallai bod yr oedfa yn y bore, a falle diwedd y pnawn falle. Mwyn o'i digon amser yn y nos i chi joio. Ond efallai bod yna rai capeli dal yn cynnal oedfa bore a nos, a falle pnawn hefyd. Efallai bod yr holl sil yn cael ei osod i geisio Duw a'i addoli fe. A'r holl sil wedi cael ei osod o'r neilltu'n wahanol i weddill yr wythnos. A maen nhw'n ofalus a be maen nhw'n neud. Ac efallai bod nhw'n bobl dda, pobl crefyddol, efengyloedd efallai. Ond mae'r rhaid i ni rybuddio nhw hefyd. Dydych chi ddim yn Gristion ar sail bod chi'n mynd i 2 oedfa. Cymerwch eich rybuddio. Pregethodd bregeth a bwysleisia fod efengyl Duw yn arbennig, ei fod i bob math o bobl, i bob cenedl, ei fod i'r sawl a geisiodd yr arglwydd. Dyma'r efengyl roedd yn dweud wrthyn nhw. A allen ni ddychmygu Pedr. Mi fydde fe wedi sylwi erbyn hyn. Mae Duw ar waith fan hyn. Y mae'r gŵr yma, Cornelius, mae e wedi derbyn rhywbeth gan Dduw. Dwi ddim wedi dod i ddeall ar efengyl, dwi ddim yn Gristion eto. Ond mae e'n ddyn sydd yn ceisio. Mae wedi cael gweledigaeth, mae wedi anfon amdana i. Dwi wedi cael gweledigaeth a dwi wedi cael fy herio i sylweddoli fy mod i'n rhagfanllyd. A dwi wedi dod i ddeall nawr fod rhaid i'r efengyl cael ei goeddi'r Iddewon a'r cenedl ddynion. I bawb, i bob cenedl, bob iaith, pob math, pob statws. Ac nawr yn gweld rhain allan i ddychmygu nhw'n gwrando. Mi roedden nhw gyd yn gwybod mae yna rhywbeth arbennig fan hyn. Ac tybio ni bod nhw'n gwrando. Nawr mae hwn mor gyffroes sydd yn arwain felly at y trydydd pwynt, pwysigrwydd ceisio. Hyn oedd yn wir am Cornelius. Ei foesau, ei grefydd, ei sel, ei gariad at Dduw, ei gariad at Gyddyn, hyn oll. Petach chi'n holi Cornelius? I ni'n weddol sicr, mi fyddai yn siŵr o fod wedi cyfaddau ei fod e'n ceisio rhywbeth mwy. Mi roedd e'n gwybod yr holl grefydd roedd na wacter. Doedd ganddo ddim heddwch. Roedd rhywbeth ar goll. Oedd e'n gwybod bod crefydd yr Iddewon a bod y Duw yr Iddewon, oedd e'n gallu gweld yr hyfeddodau yma gyd, ond oedd e ddim wedi deall yr efengyl. Ac oedd e'n gwybod bod rhywbeth ar goll, ac oedd e'n deheu am cael clywed. A roedd am i'r gwacter yma cael ei lenwi. Doedd e ddim yn fodlon. A phan ddath y weledigaeth, roedd e mor awyddus i glywed y neges. Allwch chi ddychmygu nawr. Pan dath y weledigaeth iddo i anfon am Pedr, roedd e'n gwybod y mae Duw yn mynd i ddweud rhywbeth pwysig wrthai. Allwch chi ddychmygu rhywun falle sy'n ceisio a rhywsyd trwy ragluniaeth yn cael ei harwain i oedfa, a'r am gyffro, efallai bod nhw wedi dod yn meddwl, falle nawr gai glywed rhywbeth sydd yn mynd rhoi heddwch i fenaid. A felly pan gyrraeddodd Pedr, o'r rhaid iddo rando. Dwi ddim yn dychmygu yr oedd Cornelius na'i deulu yn meddwl am y lluniaeth ysgafn oedd ar ddiwedd yr oedfa. Sa'n credu. Byddwn ni'n meddwl bod na luniaeth ysgafn, roedd yn ddyn caredig. Byddwn ni'n tybio, byddwn nhw wedi paratoi pryd o fwyd. Byddwn ni'n tybio, byddwn wedi bod yn groesawgar iawn. Ond dwi ddim yn credu byddwn nhw wedi bod yn poeni am wneud siŵr bod y tân wedi gynnau a fod popeth yn barod. Dwi ddim yn credu byddwn wedi bod yn poeni, achos chi'n gwybod beth, dwi'n credu roedd e eisiau heddwch a Duw. Roedd rhywbeth ar goll.
Ac roedd hwn y pregethwr wedi dod, ac mae wedi dod y neges, roedd yn gwybod y mae Duw trwy ei ras yn dod y neges i mi, ac mae mor bwysig. A felly rhaid i mi rando, roedd yn sychedu ac yn newynu am rhywbeth. Mae hwnna mor ysgrythurol yn diwedd. Dyna'r neges i ni'n rhoi trwy'r amser. Pan mae'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith, mae'r enaid yn dechrau newynu a sychedu am gyfiawnder. Falle ddim yn deall beth yw ar y cychwyn, ond yn gwybod mae yna rhywbeth arall sy'n rhaid i gael, sydd yn mynd i roi maddeuant i mi, a heddwch a sicrwydd cadwadigedd. Roedd am glywed, gwrando a cheisio. Adnod 34. Yna agorodd Pedr ei enau ac yddywedodd, yr wyf yn deall mewn gwirionedd nad ydy Duw dderbyniwr wyneb, ond ym mhob cenedl, y neb sydd yn ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder sydd gymeradwy ganddo ef, y gair y hwn anfono Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist. Hefe yw arglwydd pawb oll. Alla i ddychmygu pan dath y geiriau na. Fe nath Cornelius cael rhyw anadliad o ryddhad. Dyna fe. Tangnefedd trwy Grist. Sut dwi'n gallu cael na? Nawr fydd fe ar ochr ei seddau tybiwn ni. Mi fydd fe'n eistedd ar ochr ei seddau. Falle bydd fe wedi codi lan yn y cefn. Falle bydd fe'n cyder ymlaen, Pedr. Dwed wrthai. Sut fedrai cael sicrwydd cadwadigedd? A mi fydde Pedr i dweud, rhaid ddod at Grist. Dyna oedd yn ei geisio, a dyna trwy ras Duw yr arweiniwyd Cornelius ato at Grist. Bod Duw yn gwrando ar gri galon. Dyna beth ddigwyddodd. Fe na Duw clywed cri calon Cornelius, a fe ddwedodd y clywais i weddi, ac dwi'n anfon un sy'n mynd i ddweud am ffordd iachawdwriaeth i ti. Be bregethodd Pedr. Mae trwy Grist gellir llenwi'r gwacter, trwy fywyd Crist, trwy farwolaeth Crist, trwy atgyfodiad Crist. Dyna sut gellir cael iachawdwriaeth. Y mae Crist wedi byw y bywyd perffaith yn dy le. Y mae Crist wedi cymryd y gosb yn dy le. Ac mae Crist wedi concro'r bedd, a Satan, a uffer, a phechod. A mae e wedi gwneud hyn yn dy le di. Ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Adnod 39. A ninnau, a dyma beth mae Pedr yn dweud, a ninnau a dim dystion o'r pethau oll a wnaeth e fe yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem, hwn a laddasant, ac a groesholiasant ar bren, hwn a gyfod o Duw y trydydd dydd, ac a'i rhoddes ef yw wneithir yn amlwg. Nid i'r bobl oll eithir yr tystion etholedig o'r blaen gan Dduw sef i ni, yr rhai a fwy tasom ac afasom gydag ef wedi atgyfodi efo feirw, ac efe archmynodd i ni. Dyma be mae Pedr yn dweud. Fe archmynodd i ni bregethu'r bobl. A thystiolaethu, mae efe yw'r hwn a ordeiniwyd gan Dduw yn farnwr byw a meirw. I hwn y mae'r holl broffwydi yn dwyn tystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef, faddeuant pechodau trwy ei enw ef. Allech chi ddychmygu'r stafell? Dwi ddim yn gwybod sawl un dath i gredu. Tybiwn i nifer. Fe nath Pedr pwyntio at Grist. Fe ddwedodd dyma'r un y proffwydodd y proffwydi amdano. Dyma'r un a wnaeth rhyfeddodau ar y ddaear. Dyma un a gadwodd y gyfraith. Dyma un a gafodd ei ladd ar y groes fel cosb am eich pechodau chi. A dyma'r ffordd y gallwch chi fod yn barod i sefyll ger bron barnwr y byd. Fe gewch chi'ch maddau. Fe gewch chi faddeuant pechodau trwy ei enw ef. Dyna beth bregethodd Pedr. A dyna yr oedd ei angen. Dyna oedd y newyddion da. Maddeuant pechodau a hynny trwy Grist. Dyna'r her. Dyna beth sy'n rhaid i ni ofyn. Dyna beth sy'n rhaid i ni ofyn heddi ar y sil yma. Sawl pregeth fydd yna, draws y wlad, fydd yn pregethu maddeuant pechodau trwy Iesu Grist. Achos dyna'r neges. A dyna sydd ei angen. A dyna oedd angen ar Cornelius. A'i deulu. Am eiliad. Lle chi ddychmygu'r gwasanaeth yma. Am wasanaeth, yr oedd presenoldeb Duw mor real. Yn barod. Mi'r fydda yna fendith wedi bod yna. Ond yna, tywalltiwyd
yr ysbryd glân. Adnod 44. A Phedr eto'n llefaru'r geiriau hyn, syrthiodd yr ysbryd glân ar bawb a oedd yn clywed y gair. Ac am wasanaeth, fe ddath yr ysbryd glân lawr ar y pregethiad ac ar y bobl ac am fendydd. Am bregaeth, a gafodd ei roed i Pedr, am baratoad a gafodd ei drefnu cyn i'r byd cael ei lunio, am gynulleidfa, am geisio, ac yna am iachawdwriaeth a gafwyd. Fe gafon nhw i bendithio. Dyna beth oedd Cornelius ei angen, dyna beth oedd yn deu amdano. A gallwn ni ddychmygu yr oedd y dagrau yn llifo lawr ei foch ei wraig, ei blant, ei ffrindiau, ei deulu i gyd. Mi fydden nhw wedi dweud, dyna beth oedden ni'n gwybod oedd ar goll. Ac nawr tybed ni fydde'r holl Hen Testament yn raddol bach yn syrthio i'w le. Fydden nhw'n cofio Eseia, y proffwyd, a'i proffwyd o leithiau, Jeremia ac eraill. Fydden nhw'n cofio'r hyn dweud o Moses. Fydden nhw wedi cofio'r hyn dechreuodd a dechreuodd y byd. A fydde'r cyfan yn dod i le fel jigsaw mawr. A bydden nhw'n dweud, dyma yw e Crist. A mi fydden nhw wedi dod at droed y groes. Wel, be newch chi? Os yna rai fydd yn parhau i twyllo hunan ag eraill, trwy fod yn bobl neis, caredig, crefyddol, neu addewch chi at Grist. Ac iddo fe ddelio'ch calon. Golchi chi'n wynach na'r eira. Mae wedi addo'n do, mae wedi addo i'r sawl a ddaw ato ef, na fydd e yn ei gwrthod byth. Felly dewch ato. Yna'r agorodd Pedr i enau, ac yddywedodd yr wyf yn deall mewn gwirionedd. Nad ydyw Duw, dderbyniwr wyneb. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am dy drigareddau tuag atom, yn diolch am y ffordd yr wyt ti wedi hagor ar ein cyfer, ac yn gweddio byd ysbryd ar waith, yn dangos ein cyflwr o Dduw, yn dangos i'n yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio, tyrd a pobl o dywyllwch i oleini. I ni gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.